Mejuah-juah man banta kerina perpulungen bage pe serayan Tuhan kerinana, maka sekali enda kita bengket ka ku bas sermon perpulungen jabu-jabu Minggu tanggal 6 Juli seh tanggal 12 Juli i bas tahun 2025. Ope denga kita menaken kerna sermon enda ras kita ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan Dibata i bas kesempaten si iberekenNdu banci kami ersermon membahas kerna bahan perpulungen jabu-jabu i tengah-tengah gerejaNdu GBKP. Pengarapen kami arah channel enda banci tersampati perpulungenNdu bage pe serayan Tuhan i bas ngorati Kata Dibata bas PJJ kami bas minggu si reh enda. Pimpin kami alu KesahNdu si Badia, ertoto kami i bas Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kerna bahan PJJ-nta i bas minggu enda, e mekap Masmur 104 ayat 10 seh ayat 15, bagenda me kata Dibata. IsemburkenNdu sumbul lau i bas baluren-baluren nari, i bas kelang uruk-uruk nari maleren lau anak. Lako mere minem kerina rubia-rubia i mbalmbal, gelah olanai muas kalde-kalde kerangen. Ndeher i bas lau anak e nari, ibahan perik-perik asarna, rende-rende ia i datas dahan-dahan. I datas langit nari iusekenNdu udan ku deleng-deleng, dingen dem doni enda alu pasu-pasuNdu. IpeturahNdu dukut-dukut guna rubia-rubia, kerina erbage sinuan-sinuan man manusia, gelah banci ia nuan-nuan. Dingen ibahanNdu anggur si periahken atena, minak saitun si erbanca meriah akapna, pangan guna mereken gegeh man bana. Dingen temanta i bas PJJ-nta e mekap, doni dem alu pasu-pasu Dibata. Kekelengen ni Tuhan, i bas bahan PJJ-nta enda e mekap uga pemasmur nggambarken kerna kinimbisan Dibata i bas ia nepa doni enda. Dingen uga ka ia ngidah doni enda ratur kerina ibahan Tuhan. E maka i jenda iungkapkenna perasanna, kekagumenna man Tuhan, maka Dibata e tuhu-tuhu dahsyat, mbelin, erkuasa, enda teridah kerina i bas tinepana si luar biasa. I jenda pemasmur labo saja sekalak penyair yang handal si banci merangkai kata-kata indah tentang uga kiniulin tinepa Tuhan e. Tapi pemasmur enda pe sekalak si kontemplatif ia, merenungkan bahwa kata-kata si ibelaskenna e kerna tinepa Dibata si tuhu-tuhu mejile e enda lahir arah penggejapenna uga ia merenungken tinepa Tuhan si mejile bage pe uga ia ngidah kerina si ibahan Tuhan e luar biasa, la terukurkenna secara pikiren manusia. E maka lahir me sada pengakun bas pemasmur enda, maka uga tuhu-tuhu Dibata e mbelinna, maka Ia nge enda si njadiken doni enda kerinana, maka tuhu-tuhu mehuli. Bage pe igejapkenna la terjeng nepa ngenca Dibata e, tapi njagasa, bage pe mengendaliken dunia. Maka iidahna perdalanen doni enda ratur, enda pe kerina teridah uga Dibata memelihara. Ntah pe lit istilah rusur Providentia Dei nina, pemeliharaan Allah kepada seluruh ciptaan-Nya. E maka i bas kekagumen pemasmur enda, iajukna kita gelah sipuji Tuhan, sebab kita sebagai tinepa pusat kegeluhenta e me kap Dibata. Janah kai kin tujunta si tuhuna itepa Tuhan? Tentu tujunna guna muji-muji Dibata. Bage pe iajuk kita gelah ertanggung jawab min kita engkelengi tinepa Dibata e. Adi Dibata enggo nepasa mehuli, kita manusia ertanggung jawab gua makana tinepa e tetap ia mehuli. Ula kita jadi penjajah nandangi tinepa si deban e, rate-ate, ntah pe mengeksploitasi, menguras sehabis-habisnya kekayaan alam tanpa kita memperduliken kelestarian alam e. Sebab situhuna kita manusia itepa Dibata segambar ras sue kita ras tempasna. Engkai maka bage itepa Dibata manusia? Sebab i bas diri manusia e lit Kesah Tuhan, lit biak-biak Tuhan. Tentu adi kita iangkat Tuhan jadi wakilNa i doni enda, maka adi keleng atena tinepana, kita pe harus engkelengi kerina tinepa Dibata i bas doni enda. Janah adi kita muji Dibata ningen e labo terjeng kata ngenca, tapi enda harus ras perbahanenta. Maka sipuji Tuhan e rikut nge ras perbahanen engkelengi tinepa Dibata. Em tandana keleng ateta si nepasa. Bage pe adi sinen arah sudut pandang kepentingen, maka manusia nge si membutuhken tinepa si deban e. Misalna, sinuan-sinuan, rubia-rubia, lau, taneh, enda kerina kebutuhen manusia. Maka manusia memang kegeluhenna tergantung ku bas tinepa Dibata e. E maka kita pe harus njaga ia. Lebih penting kita nandangi ia daripada ia nandangi kita. Adi la lit manusia bas doni enda, tinepa Dibata tetap nggeluh. Banci ia nggeluh tanpa manusia, tapi manusia la banci nggeluh tanpa tinepa si deban. E maka kita pe harus menyadari bahwa kita labo banci nggeluh adi la kin tinepa Dibata si deban e si kelengi, si rawat alu mehuli. Doni enda e me kap rumahta, inganta tading si ibereken Dibata guna si ingani, gelah banci kita nggeluh dame, nggeluh sejahtera, cukup. E maka rumah enda, doni enda harus sijaga, gelah ula sempat rumah e, inganta tading doni enda lanai jadi rumah si nyaman man banta. Memang adi sinen gundari bahwa melala kal siidah uga gundari enda terjadi bencana-bencana alam, e me kap uga banjir, longsor, pinakit mewabah. Enda kerina tentu akibat uga manusia la peduli nandangi alam. E maka kita pe harus sadar bahwa ate Dibata doni enda labo untuk masa kehidupenta si gundari e saja. Labo kita ngenca ate Dibata menikmati doni si mejile enda, tapi ate Tuhan, doni enda berkelanjutan ia, berkesinambungan. Ate Tuhan, doni enda terus pagi jadi ingan si nyaman man generasi-generasi berikutna, guna keturunan-keturunanta, anak-anakta, kempu-kemputa pepagi. E maka kita ertanggung jawab njagaisa gelah siwarisken doni si mehuli enda, tetap ia mehuli ku anak kemputa bage. La bas kita ngenca sinanami kiniulin tinepa Dibata e, tapi terus pagi ku generasi berikutna, banci nanamina. E maka lit tugas gereja ningen susur si begi, tri tugas gereja ersekutu, ersaksi melayani. Labo enda i bas konteks man manusia ngenca kita ngelayani, man manusia ngenca kita harus ersekutu, man manusia ngenca kita ersaksi, tapi tri tugas enda, enda pe berhubungen ku bas uga kita banci engkelengi alam, banci kita jadi saksi njagai tinepa Dibata si deban, banci kita berelasi mehuli ras tinepa si deban. E maka manusia harus ncidahken uga ia selaku kalak Kristen, tuhu-tuhu ia banci jadi alat Kristus, alat Tuhan guna kiniulin tinepa si deban e. Jadi, tinepa e pe ngenanami uga nanamna kalak Kristen e nggeluh i bas doni enda. E maka, endam sebagai wujud rasa hormat kita man Tuhan. Alu bage memang sidah gundari manusia e justru enggo ncedai eksistensi tinepa e. Maka melala si idah gundari terjadi e mekap lanai berfungsi dengan baik kai si tepa Dibata si mehuli e. Misalna saja, lit gundari si idah uga, misalna, udara si segar merenda sekarang enggo jadi pemanasen secara global, makana itabahi menda kerina batang kayu bahkan kerangen itutungi, sinuan-sinuan si mbarenda mereken hasil si melala, gundari enggo rusak ekosistemna, lanai ia mereken hasil, bage pe deleng si aturna jadi pemandangen si indah, enggo longsor, janah enggo erbahan manusia dat malapetaka, lawes si aturna mereken keindahen sumber pangan, ikan, tapi gundari erkiteken sampah-sampah enggo jadi sumber pinakit, erkiteken manusia la menjaga. E maka, endam akibat dari keserakahan manusia ndai kerina. Maka pernah ngenda si begi nina istilah, "Dunia ini cukup untuk semua ciptaan Tuhan, untuk seluruh umat manusia, tetapi tidak cukup untuk satu orang manusia yang serakah," nina. Memang em penyebab engkai maka doni enda si mejile enggo beralih lanai mejile karena manusia egois, manusia merangap untuk kepentingan pribadi, untuk kekayaan pribadi, untuk sura-sura pribadi, menghalalkan cara untuk meraup keuntungan dari alam sebanyak-banyaknya tanpa memikirkan akibatnya untuk manusia yang lain. Endam iajuk kita bas PJJ-nta enda, uga nina tema, doni dem alu pasu-pasu Dibata, situhuna doni enda dem alu kiniulin Tuhan. Janah pasu-pasu Dibata mbelin kal arah tinepa e, tapi kita ngenda manusia megati erbanca si mehuli e lanai teridah. E maka iajuk kita gelah bas PJJ-nta sekali enda, marilah si ajuk, si budayaken bas dirinta, bas keluarganta, bas gerejanta, bas lingkungan inganta tading, gelah kita menjaga kebersihan, merawat lingkungan, janah tetap menjaga keharmonisen antara manusia dengan ciptaan lainnya, janah endam jadi wujud imanta, endam sebagai tanda imanta, rasa hormat kita nandangi Tuhan si nepa kegeluhenta ras doni enda. Endam kekelengen Tuhan si banci ibagiken kami man banta, Tuhan si masu-masu. Mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan i Surga, bujur i bas kataNdu si enggo banci ibegiken kami. Tuhu-tuhu memang melala kal kelepaken si enggo ibahan kami i bas njaga tinepaNdu gelah tetap mehuli, tapi erpengarapen kami gelah arah Kata Dibata enda kami pe banci mperubahi kerina kelepaken ras mpelimbarui diri gelah banci nggeluhken kegeluhen kami bagi si nisurakenndu, Tuhan. Arah Yesus Kristus ertoto kami. Amin. Bujur senina ras turang kerinana, enda me bahan sermon si banci ibagiken kami, mejuah-juah man banta kerina. Shalom.